Vsako drevo nosi svojo zgodbo, vsaka reka spremlja človeka, vsak vdih je naše ogledalo, vsak košček zemlje je prepleten z našo stopinjo. Pravijo, da se je potrebno iz preteklosti in zgodovine učiti in ne ponavljati napak, ki so privedle do lakote, vojn, strahu in smrti. Ampak zgodovina se ponavlja, danes in se lahko tudi jutri. Iz napak se nismo naučili ničesar. V pohlepu smo oslepeli in nočemo videti dlje kot do svojih vrat. Lepo pozdravljeni na prav posebni uprizoritvi dobrodelne plesno-gledališke predstave Projekt X, katera zgodba nas popela v okolje, kjer sta obup in udobje na dveh različnih straneh, a v istom prostoru in čase. Nocojšnji večer posvečamo plesavki Martini Smodiš, ki zaradi cerebralne paralize, možganske poškodbe, ki je posledica prezgodnjega rojstva, za vijuganje skozi življenje uporablja invalidski voziček. Sama pravi, za prepotrebni odklop od študijskega življenja skrbi ples. Že 3. leto sem namreč aktivna članica plesnega kluba Zebra, edinega kluba v Sloveniji, ki se pod okriljem Paraolimpijskega komiteja Slovenije ukvarja s športnim plesom na vozičkih. Prvič sem zaplesala na motoranskem plesu in potem ni bilo več poti nazaj. S soplesalcem Romanom Mačkom zasedeta na svetovni lestvici v svoji kategoriji 13. mesto v latinskoameriških in 16. mesto v standardnih plesih. Martina ravno v tem trenutku v Ajdovščini brani naslov državnih prvakov, zato sta z nami v dvorani njen oče Martin in gospod Aleš Pajeska iz humanitarnega zavoda Vid. Izjemno smo počaščeni, da je ponovno častna pokroviteljica projekta gospa Vlasta Nussdorfer, varuhinja človekovih pravic Republike Slovenije, ki pa je danes žal po službeni dolžnosti odsotna. Poslala pa nam je svoje sporočilo. Katjo Vidmar poznam že leta in vsi njeni projekti so odlični. Sprva je Sloveniji ponudila čudovito predstavo, namenjeno ženskam, žrtvam nasilja. Potem so se nje in njenih plesalk in plesalcev dotaknili mali vitezi, mladi, ki so preboleli raka in sedaj revni, žalostni in nesrečni ljudi. Vsi še kako vredni pozornosti. Zelo mi je žal, ker vas moram nagovoriti na tak način, saj bom v času vaše predstave službeno v tujini. A kljub temu lahko izrazim ponos in zanos, da obstajajo ljudje, kot so plesalci, ki bodo zaplesali danes večer. S plesom se nas usodno dotaknejo, na odru in za njim zažarijo izjemni, mnogi plesni talenti. Veliko truda, dela, energije je potrebno, da nastane taka predstava in mnogo ljudi, ki žrtvujejo svoj čas, da osrečijo druge. Hvala vsem vam. Kot varuhinja človekovih pravic menim, da bi morala država poskrbeti, da ne bi bilo revnih, izločenih ljudi brez doma, a žal se marsikaj prenese na dobre ljudi. In prav dobrota je zlata nit našega povezovanja. Kaj bi brez nje? Hvala vsem vam, ki za dobroto obogatite našo Slovenijo. Ustvarjalci predstave pa bi se radi zahvalili cvetličarni Andreja iz Murske Sobote, Radio Murski val, oddaji Parada plesa, TV As in Ideja TV za medijsko podporo, pa tudi vam, spoštovana publika, da ste jih tudi pri predstavi Projekt X podprli in se nocoj odzvali povabilu. Plesalci Katja Dance Company so namreč že bili ravno v tej dvorani in morda se nekateri spomnite, da sem se jim v predstavi Življenje je vrednota tudi sama pridružila. Zdaj pa se prepustimo glasbi, zgodbi in plesu.
Nekoč sem bil človek. Človek, ki je pripadal neki družbi. Sin in brat. Nekdo s cilji in hrepenenji. Smislom za humor in energijo leva. Nič se mi ni zdelo nemogoče. Slepo sem verjel v dobroto, pravičnost in iskrenost. Nisem razmišljal o tem, da bi lahko prostor, kjer živim, pripadal komu drugemu. Zdelo se mi je vse tako preprosto in samoumevno. Bil sem svoboden in srečen. Živim v mestu. Steklene stavbe. Mesto luči, napuha in sebičnosti. Vse okrog mene je tuje. Hrup prekriva tišino. Počutim se kot tujec, ki ne spada sem. Mesto, kjer ne morem biti to, kar sem, in ne morem delati tega, kar želim. Denar je tisti, ki daje možnost samo izbrancem. Za nas ostale ni ne prostora, ne dela, ne hrane. Izginjamo. Nekaj časa smo se upirali, iskali možnost. Nevarna postaja.
Svetloba me zaslepi in tipam med ljudmi, ki se premikajo kot roboti. Kričijo, hitijo, živijo kot otopele sence. Ljudje so kot lutke. Njihovi obrazi so brezizrazni. Gibi togi in ponavljajoči. Ne želim postati del njih. Želim ostati človek. Vdihnem, duši me. Izdihnem, ne morem več. Zemlja nam daje hrano in mi hočemo še več. Daje nam prostor in mi jo polnimo z navlako.
Nekatere stvari potrebujejo več desetletij, da razpadajo in še takrat predstavljajo nevarnost. In mi? Zakrivamo si oči, da se nas to ne tiče. Živimo svoje življenje. Brez vode ni življenja. In ko umira narava, umira z njo človeštvo. Rada imam drevesa in rada se jih dotikam. Pomirijo me. Čutim, da še vedno diham in živim. Nihče med nami v družini ni več čutil povezanosti s tem mestom. Vsak dan je bil težji. Morali smo se odločiti.
Maybe no one told you there is strength in your tears, and so you fight to keep from pouring out. But what if you unlock the gate that keeps your secret soul? Do you think that there's enough? You might drown if no one will listen. If you decide to speak, if no one is left standing after the bombs explode, if no one wants to look at you for what you really are, I will be here still. No one can tell you where you alone must go. There's no telling what you'll find there. And God, I know the fear that eats away at your bones, screaming every step, just stay here. If no one will listen, if you decide to speak, if no one is left standing after the bombs explode, if no one wants to look at you for what you really are, I will be here still. Tisti petek je bil tak kot vsi drugi, pa vendar drugačen. Nihče se ni nikomur nasmehnil, nihče nikomur ničesar izrekel. Vsak je pograbil svojo torbo, se na hitro ozrl po sobi in poskušal skriti svojo bolečino ob odhodu. V sebi smo čutili trpko žalost in vsakega izmed nas je prešinila misel. Kaj, če se ne bomo nikoli več vrnili? Here where the sky's falling, I'm covered in blue. I'm running, then I'm crawling, fighting for you. When the rain stops, then darling, what will I do? And I know I go all in, but why? You give me a reason, something to believe in. I know, I know, I know. You give me a meaning, something I can breathe in. I know, I know, I know. It's a bittersweet feeling, longing and I'm leaving. I go, I go, I go. But I wish I was there with you. Oh, I wish I was there with you. There's a crack in my window, a bite in my room, angels all over, they watch over you. When I'm walking on water, all my dreams
something to believe in. I know, I know, I know. You give me a meaning, something I can breathe in. I know, I know, I know. It's a bittersweet feeling, longing, and I'm leaving. I go, I go, I go. Tell my heart to lie, but I know deep inside it's true. That I wish I was there with you. That I wish I was there with you. Oh, I wish I was there with you. Želel sem si, da bi razumel. Skušal sem povezati vse, kar sem v preteklih tednih slišal in doživel. Nisem si znal predstavljati, kaj vse to pomeni. In ko smo skupaj z drugimi začeli svoje potovanje v neznano, je bilo moje vznemirjenje podobno tistemu v otroštvu. Kmalu sem dojel, da je to popolnoma drugačno potovanje. Obsedel sem na skali. Spala je v mojem naročju. Njen obraz je bil tako spokojen, miren. Njeno telo tako drobno in izčrpano. Pokril sem jo s svojo srajco in čakal, da se bo prebudila. Se bo takoj spomnila včerajšnjih dogodkov? Ji bom moral povedati resnico? Skušal sem zbrati misli. Čakal sem, da bodo sončni žarki obsijali njen obraz in jo nežno prebudili. Vedel sem, da bo jokala in vedel sem, da bom moral biti močen tudi zanjo. Iskal sem v sebi primerno razlago, ki bi jo vsaj delno pomirila. Njene oči so prodorno zrle vame, me spraševale, obupano prosile.
Umikal sem pogled in ji izročil fotografijo. Zamahnila je z roko, se zgrudila na tla in presunljivo zajokala. Obožal sem jo po laseh. Tako zelo sem si želel, da bi lahko odvzel delček bolečine. Naenkrat je vstala, si obrisala izjokan obraz, me prijela za roko in mu očes odšla. Be still, my love. I will return to you. However far you feel from me, you are not alone. I will always be waiting, and I'll always be watching you. Speak to me. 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 Be still, my love. I will return to you. Človek že dolgo misli, da mu je dovoljeno posegati v okolje in lahko samo jemlje, izkorišča, krči, grabi, spreminja. Slišim korake in vdihe. Prebijamo se skozi zaraščen gozd. Iščemo pot. Nekdo mi sledi. Skupaj hodiva v tišini. Nato se spet oddali. Izgine. Zakrije ga meglica.
Opazovala sem mogočno drevo pred sabo. Rada bi poznala njegovo zgodbo. Korenina, razvejana med zemljo in skalami, močno široko deblo z vejami na vse strani in drobni listi, ki tvorijo obliko. Veter jo stalno spreminja. Menjavanje letnih časov je njegova obleka. Raslo je tam, ko mene še ni bilo, in raslo bi še, če ne bi... Drevesa so moj zrak, so moja opora, so moja zaščita. Na koreninah lahko spočijem svoje utrujeno telo. Ljubje s svojimi vzorci navdihne mojo domišljijo. Veje mi nudijo zavetje in senco,
in listi ne božajo pod nami. Let go. Let go. Let go. Let go. Samo čas ima tisto moč, ki je nima nihče in nič. Čas je tisti, ki ga ne moremo ustaviti in ga ne moremo podaljševati. Preprosto je in mineva. Izvanja v trenutkih in dejanjih. Spremlja vsak korak
Briše sledi. Pusti odtise.
mesto, megleno in tuje. Iščeva zavetje in hrano. Oba sva izčrpana, prezebla in lačna. Jedla nisva že več dni. Daljavi obrisi človeških postav. Zagledam jo, kako pokončno in mirno stopa proti meni. Njena drža me je presunila. Odločno je pomignila z roko. Njene oči so tople. Previdno se približuje, vsak njen gib je zaščitniški. Mimo naju je stopala ponosno in če bi lahko, bi se dotaknila njenih rok. Čutim, da ima pomembno vlogo. Zavem se, da vsi iščemo isto. Prostor, vodo, hrano. Or is this one of those dreams? Those horrible dreams that seem like they last forever. If I am alive, why? Why? Why have I been abandoned by everyone and everything I've ever known, I've ever loved? What is the lesson? What is the point? Being alive hurts too much. You almost had me fooled. Told me that I was nothing without you. Oh, that after everything you've done, I can thank you for how strong I have become. 'Cause you brought the flames and you put me through hell. I had to learn how to fight for myself, and we both know all the truth I could tell. I'll just say this as I wish you farewell. I hope you're somewhere praying, praying. I hope your soul is changing, changing. I hope you find your peace, falling on your knees, praying. I'm proud of who I am. Gledal me je zviška in grozeče. Oba sva vedela, da braniva svoj košček prostora in svoje ljudi. Občutil sem strahospoštovanje in hkrati skušal obdržati pogum, samozavest in moč, da on ne bi prepoznal mojega strahu.
Opazovala sem ga od daleč. Vedela sem, da mu zmanjkuje časa. Želela sem, da bi zagrabil mojo roko. Zadihal je. Moja beseda, tvoja beseda. Preplet dveh svetov. Prepoznaš moj gib? Razumem tvoj premik. Umaknem se. Ti mi slediš. Ne vem, kdo si. Ni me več strah.
Bil sem tam in zdaj sem tu. Iščem tisti delček sebe, ki še čuti. Iščem otroka v sebi in znani občutek topline v zavetju doma. Sledim svoji senci. Zgrabim pesek in pustim, da drsi skozi prste. Vonjam in okušam še nedotaknjene dele sveta. S pogledom zaobjamem vse in rad bi si zapomnil ta trenutek zavedno. Zdaj razumem razsežnost časa in hipnost trenutkov in moč besed. Tu in zdaj. Zavestno se poskušam potopiti v ta trenutek. Dva svetova. Na eni strani svet, ki se ne zaveda, da se utaplja v lastni sebičnosti, samovšečnosti, hlepenju po nečem še večjem, veličastnejšem. Na drugi strani svet, ki je preprost, prvinski, brez madeža, oropan možnosti, pozabljen nekje daleč, a vendar tako lep, čist, miren in svoboden. Včasih pomislim na stari svet. Ne pogrešam ga. Ni bil več svet, ki bi ga spoštovala. Diham in čutim opojnost vsega neokrnjenega okrog mene. Čudim se preprosti resnici, nedoumljivi lepoti. Vem, da izginja. In zato je kriv človek. Zbudi se, človek. Ne uničuj nečesa, kar ti je bilo dano in kar ti v resnici ne pripada. Vsak tvoj gib naj bo poklon soncu in vsak korak zahvala zemlji.
that's all you've got to just be strong. And it's a fight just to keep it together, together. I know you think that you are too far gone, but hope is never lost. Hope is never lost. Hold on, don't let go. Hey, hold on, don't let go. Just stay one step closer. Put one foot in front of the other. You'll get through this. Just follow the light in the darkness. You're gonna be okay. I know your heart is heavy from those nights, but just remember that you are a fighter, a fighter. You never know just what tomorrow holds, and you're stronger than you know. You're stronger than you know. Hold on, don't let go. Hey, hold on, don't let go. Just stay one step closer.